Y arriba Veracruz, ¿a poco no? Ay, qué bonito es escucharlos. Ay, qué bonito es volar a las 2 de la mañana, a las 2 de la mañana. Ay, qué bonito es volar, ay mamá, subir y dejarse caer en los brazos de una dama, en los brazos de una dama, que hasta quisiera llorar, ay mamá. Me agarra la bruja, me lleva a su casa, me vuelve maceta y una calabaza. Me agarra la bruja, me lleva al cerrito, me vuelve maceta y un calabacito. Que diga, que diga, que diga usted cuántas criaturitas se ha chupado usted. Ninguna, ninguna lo sé. Yo ando en pretensiones de chuparme a usted. ¡Eche! Pero qué bonito es lo bonito. Cuando se toca bonito también, ¿verdad? A ver, sonidos, ayúdenme con un grito. Y me agarró una mujer en medio del mar salado, en medio del mar salado. Ay, me agarró una mujer, ay mamá, porque quería creer lo que le habían contado. Lo de arriba era mujer y lo de abajo pescado. Ay mamá, me agarra la bruja, me lleva a su casa, me vuelve maceta y una calabaza. Me agarra la bruja, me lleva al cerrito, me vuelve maceta y un calabacito. Que diga, que diga, que dígame a usted cuántas criaturitas se ha chupado a usted. Ninguna, ninguna, ninguna lo sé. Yo ando en pretensiones. De chuparme a usted. ¡Eche! Ahora sí me lo quedó debiendo. ¿Sí me lo dio?